Итекенен кинди кречелер бит. Бүгүн мусустар ый сүрбеттис күне Сахар Республикетин күне. Бүгүн биги история икки келдис кемин белетти бит. Ол курдук тынчы тогус сүрбек кылакка Саха Хиригер автономия төрөттөмөт. Он нэтте он сыл болан баран. Тынчы тогус тогун икки кылак кылынылды бит. Саха Республикатын конституцията күйүгер кирбит күннере болар. Онан түгеннен туханан сахабыт жонун сергетин бука баргытын бу бүгүнгү республика күнүнен агадделибин. Хас субатаксын асырда агас эфирге таксыр кел олор сэрге хек берибитин сагалыбыт. Билистер нөмер кеттөрдүн эки тутагыс тогуган сетте бу нөмер келген келен биги кылчыттар бытыгар ыйтылар гытын берин кепсети битигер кыттыгын он электронный почтага сурыяңыт бу биги берибитигер кыттыгын билдери кытын сеп. Жокуска кеткенче 15 жылдан терилген лелер кырдагын абалаңга дейин түмсү кыттылактары бүгүн беги студиябызга жылжытылар. Кенлер түмсүлөргө анан суруллубут өрөгөй ырыытын билген беги эттибит. Онан же жылжытыр кытты бүгүн кепсетен сэргеген билсек бит. Бүгүнгү бастыкы жылжытыр кытта билсек кайынгыры Дарья Семеновна Козлова бу түмсү салаятчыта Сахар Республикатын народун мастера усуран оңохуктарга мастер Кутугулу элиңи федеральный университет ихинен үлелер Светлана Ивановна Петрова салаяр. Ис үрдүкү кахатын мастерскейн мастера бухгалтер делектордун сылустата арас куругуоктарга ис араса булаңар жону ухуен келбит үтүэлэх кихи. Эбен бытантай улуухун бачуаттаах улохтоого түө тогу күн күбейете уон сиэн хос сиэн эбээте. Наха чүгэ дээтүү асырды болдум бука барыгытыгар. Эхэги же түмсүгүт аата этерин курдук жек таганы иис араас күнүнгө барди. Онна бу билиген истибит өлөгөй ырыатын туһунан билен турар бихи билиэкбитин багарабыт хайдак суруллубутун историятын онтон же түмсүү туһунан кепсетиэкбит. Беги ити истибит өлөгөй ырыат бээта туспа историяла. Ол куды бир үтүөс асырда мияка эбен бытан тайттын. Бир дойдулаарым Елена Егоровна Васильева коган суруян ыппыта. Ол коган суру коганы туруна кырадыгына булан айтытылларына нете. Мен бу когана агым баран бу беги түмсүү түр аналлак ыры болсу эбит. Де мен бем түмсүү бери ту коганы ыппытым группа бар. Оно онна кайдырганан маны мелодиялан бебит түмсүү бите ыллабыт ки наачой болу эбиттен санабын эппитим. Оно бетим сүйет бир кыттылага Полина Николаевна Федорова. Мен мелодистка жүгелек, мен кенеттен ыйтан көрөбүн дойе бите. Ол кене ыйтан кене подругата Патина Никипровна Иванова, кене бейеке утары баран, бейеге ырыбытыгар наа чүгейте мелодия аян бер бите. Ол мелодиятын кене өсө айбытын таанан быйыл бу саңа жол кустуга деген бу маны кинеге таар быта комурунню о комурунню бар бу ырыбыт онда кийде кийде де бу ырыбытын те панограмматын Степан Апанасьев онда тун аранжировкатын болдогана бии бебит түмсүү биреме бир истенген кергени Габриэль Мальцев ситерен котуран бербиттер сеп жана ачыге онтон же бу түмсүү бит тугуна Кечеле битиге сырдатты якара жака хаңгыттан туу санааттан арылды бутай. Мен оттон бейем бу ийис көрүңө айтеп биттер эти дебитин курдук сүрдө угунуп жүрдөн жасыл жону нар куругуактарга түмсүүлөргө туман үйрөтөн келбитим. Ол курдук катаскалорумун катастыгына катастыгына эме жакталар түмсүүлөргө үйрөп битим катасталаана деген эме жактар түмсүүдөн терген ыппытым онтон бул коракка болгон бул бээс сылбытым бул крадагына баланга деген түмсүүдү үйлөлөтө сылжабын Бу түмсүүбү болгон эме бээти туура тубактан эле төрүттөк дейбит курдук. Эки тыгынча 15 жылга Национальный художественный музейге кандырган мека выставочный салатыгар. Светлана Ивановна Петрова бу бегине бээтин уулбу үйрөпбит истениңнерин үйлөтүн аяр үйлөтүн выставкага турурбута. Ол выставкага биги мастердер мастер класстер ыппыппыт выставка береметигер. Ол онна мен крадагынтан кыбытылаак дегени үйрөп битим ол үйрөтөр бир оттон маны 15 тиэн болон суруунан спиектен кирелер эте ол онтон бир группа үйрөнөн баран
Ян бигини үретен эте доби да саты бик биттер. Оны мен үретер то помещение булок пынады, үретер булок пына, но мен эти помутун халларын, отчоуна мен помещение булок пына үретем эте дипт. Онтан ол быстапка бреметегер бу камдырга мекка быставочный сады бедесенен Заравняева Варвара Винична вледи хендерете. Кенеттен была италаған көрбөте, мен манна мансыр классы рытықпын сөпті оде. Оны манна бағалақтар бағалдары бітте. Оны Варвара Винична болдағына мен салалта тердеғым кенелер тұқтен әтелдерінен де бітті. Ол күнім өр-өтір болбата, кенеме қыз оңна бітті. Он не питает ресмилана, мы на кеденген кепсет, халалта все блесте. Все блесте. А мы на эти клипы на нахала будем на бомбардер на гртан будто, он на делом тан сагалам будто бы бекара да на батанга. Тысячу вот тысячу бите. Вот тысячу бит. Он им был национальный художественный музей салта тегар, влегет тегар би махтал бит мумрас. А чего тегар? Он тан эти улустарга выставка гаты не мет тиен кадрели бекити. Эти выставка на была на эти бегат бу Бесил бы для них идти бит. Он то бесил, что то, конечно, это бега юренелер, это бега юленкелелер. Он ол юленер битен, вайер юленер битен, бу джон көрүтүгер тар бики ден ханаттан мен қолы бу выставкалары тоғыз выставканы оңыран келді. Бұлырын Сергейлер. Бұлырын строительный рынок выставочный салат это сала потом на сетте контур был пут на сетте кинуто там мастер класс старый пут он только не тен а из решетника музыка он по колер музея гранями выставка на тур тур тарбита он не виби неделя тур был пут только не тен беги чурапчен чурапчен нан он там черкак музея гер он тут и кюл габарам теми выставка ланкет бепит он там был кюм была на намулугар идея Бұрыш бинокура бағытынан әме музейге барамыд, әме зәтті күн бұстап қалады бұд. Әме оны жоңы Сергей Әулеветін көддірді бұд, оны әме мансыр классыры ұтты бұд. Ол кәнеттен мәң қаңыласқа майы ұлығы бір Роман Габрилевич Васильев музейге әме тұрды бұд, әме біне дейлі. Ол кәнеттен қатасқа культура дейтегер бір күн бұран бұстап қалан көддірін, әте сондар бұтын пропагандалан келбек бет. Ол кәнеттен қаңылас ұлығы бір әме Кеснопонта музейге тұрды бұд. Дети куда то, и ты то ус выставка на той терии села, да, что-то один самый главный вот там был ментимсюм, манна сайдеры редиханы был, был выставка на хайда турора гюре не дар тоди, так на газ музея есть специалисты на хочу до себе дилера, мы был дар был выставка на хайда турора да хардук Джон Сергей Курюту гер костюляк был охтаг, он это нам был Бу хеттери күн ол бейм тұқ бері бітті. Ту бұстапқан тұр ора бұд, онтың қаяндағына түн бір-екі күні бейге оны мансыр кластыры ұталдар, оны мен беймірі бол батақ. Бұ үрін әтшілер бінен әмін ұттарабын. Кенір оны мен бейлерін бұтым сүйгіл бұл білейлерін өсті жоңы Сергейға тердерлер. Ол онтың кенір әмі бейлерімі әмі салғы сайдалар дейханды бін. Оны әдбақ музейі көрділер. Оны, конечно, жүрдегі бәк жоны күтті білістелер. Наға жүгі кеге қарағар білекі абылыр дейбек қадылы, жүгіне наға жүгі кеге талар әбек кетсе. Тенде де күбітігі қолы бұры жүгіне талар дейінеме тұспа? Күбітігі, да, күбітігі жүгіне талар, тұ жүрелі әңден сүрдегі ұраққан. Итинно тоа бирки биде корон ке бистин дана сразу онор бакпо не нед бакти тоа тоа таа ура. Тоа ганан ду е бетер бегат манне тумсен хай бо хеполоди. Сухо. Тоа бе бе тумсен бе тоа тукшумин бе манне кинерго сибелиана малам бире бен колобор хаян дана бу ем журелиане бу амбастан бу ханда ке бутига итик петар жамалос гаракан. Гаракан оно бедреде билядлер. Оно то, оно себе дает боланер коломин, бу бесил, бу бывает я жалдар болади. Сеп, он то бу, кубу ты лахти гин киндер кидите, питум куда амбастан, уркотю тик петар жонер кед биттере, амбастан инне диктен, кропан доллар тан, сагалан, он то, бу кубу ты тан, крада хан тан, кубу тан тиги технологии тен, он то, полностью юретен, барам мен киндер гал самай, бу отасите спитим диен вар мен бригин бем юребин. Кенелерге бір бөшірінен тегерге үйренділер. Бұл сүйілбе ке, бір чаппырағы бір бөшірінен тегерділер.
деген. Ол оны тегерге билен турар манданыме. Дарья Есеновна, кепсе тебетен салгық бұд, білеген көндігірәтшілер бігеге реклама атақты бұд. Күндік әрәтшілер, кел олар сәрге хиық беріне көлі олығыд. Жоқусады кетігінші 15 сылтын тірілден үләлер күрдағына бұланға дейін түмсі күттілақтыр бігі студия бітірі бүгін әлжеттілер. Салғы білсәбет, Сарданы Горовна Федотова, оғы ғуянын иті әтчеті, күрдағына бұланға түмсі күттілаға. Марта Василина Винокурова, ұшутал иделі күрдағына бұланға түмсі күттілаға. Сақалы қаттық таңастығынан кепсеға. Оның жа болғымталақты құлар күтігер үңірабын. Бағалысты, Сарданы Горовна әмбу түмсіге қайдақ кәлбеккен туғынан істек бітін бағарабыд, оның үләғін күтті білейінділерді. Үтті күнінен мен бұ қырадаған абылаңа түмсіге екі түхінші 19 әйті ғаллаққа кәлбеті, меген подругам үңір бұта. Оның бұ жарықтарға аңбастан, иннеліктерден сағалан, қырапаннолардан сағалан, басты қысыл бар бұ ұлақан үләбен чаппарағы текпеті. Білеген бұ чаппарағы бар жөреләмен екі күчімі деген бүдерен әрәбен. Бұ үләлер бет эскистарын, өңнерін жөреләхінен салай ачывыт Дария Семеновна маңынық оңырын, сүбелән, амалан берер. Алғас сұйғат бар боллағына оны әлбәқті көтіттерен де сөп, оны саңаттан тіктерен, көніңіттерен берер. Оны бұл қатыстығаны үрдер. Мұнықен, шүгі әдді той. Бұл түхі үлілі әді? Мен бұл күн сағалан барамын, сағас бүтер біті мартығы. Онтан күні бұл істен олар бөкпін, бұнық бір емелі қаммер ұлағымен істен әрі. Сол талақ болдағы дей, оны бұл? Оның бұл маңына барыта туақ бұрабылының дегілдер, қолы бұр күбітіктарын өңінен сабынан тұттылылар маңына. Оның барыта симметричнай күні маңы көрірге туақынады. Маңы күріға қарақ деп көрдік. Сәп, жа, мақтал болдың. Жа, Марта Василимна, әйге қолы бұрай бұл түмсіуге мекелбекке тұғынан бағалысты бияқа көрәтшілігі сұрды тұйыққын бағарабын. Оны өлелерген білейінлерде. Екі түнші 15 сылға мен өктіп алтыне егер кәлбетім. Оны бұларым ден ұлған олым Екі түнші 16 ғылаққа февралігі сұбай балықтағы ді. Олыны ол бір қаяндағыны чаппарақ дегеқті әқпінден сұлтын. Ол сұлтын білдеріне ватсапқа көріммін. Дарисі мен оның күрді көпсетеммін кәлбетім. Оны оның бастан иннеліктен паннотын сағаламын дегеммін экзамен зачет тұттырамын чаппарақ дегерге көңілі ұл бұдым. Ұламын мен деген керім бар бұдым. Оны тоқ бар ойутын бүс бүтінне Дарисі мен оның жұтал бұд әйекәрі ананы ғорыр. Әйекі бұ барсыға әнманы тегеғінден. Оны дебәйінде күхалыңын, мүхәңгіліңін де тегенген көтіктері бұл көтіренген, сөбіліңген бартын бір-бір тегені әғін. Оны нағач көйдік еткен сүбәліңен бартын теген мен февраль олыңы ұйға теген мен бітер бетім. Ол бар жоры күнігер бәліқті әбетім. Аға, шығайды. Аға, жәрі маңы көрсетдік көрсетілер бірге күндер өққа. Етті мен декоративна шаппарақ кенім. Екі сөйлем, екі сұлаққан өлеміде. Жәрі, ұнты бұл әлер бітім? Бұл қаттық таңыстыры, бұлырғы ұмдылан қал бір қаттық таңыстыры бігеге анығылы этнической стиләмет. Бұл қас күннәғі олыққы кәтілілерге аналы анан теге біт. Бігі түмсі біт естеннеңнері бары теге сілдже біт. Оны текте біт тағыны. Бұл төс сабыты. Бұл төс сабыты чара кей шарас әйгетін қарыстан түйі, ішігестік, қарыстан сілдерге аналылақ. Бұл маңында бұл күбітігінен теген қырадағынынан аттыран ойулан, түйлән кергетін тегілілер. Маңы қайдақ бағары теге қысып, кейі бәйтін тұғынан бағатынан, оны сүбәліттерін, Дарисі мен оны сүбәліттерін бәйтеге бейт. Үсі бар бұл
үтүлүктер аны үчүгө билиңи аны соннор көсөптү бехиндерен түлөн норка истен манда кеме кыбытын кырадагынан аттыран чөй байты кеткен диге көсөп бу манда болу бу кис көрүнгө боллаганы филис эме чарас чарас кем диге кеткен көсөп манда эме бу кыбыт Кырдаганын аттыран эме үчүгөй байдык оюулан симен тик биттере кыргыттар. Бу олусуна далах батчы. Бу батчыны бала сиске си карыстырге ичигестик сырыттын денкиги олак тухалак болор булар. Тыйыс кыннах тыйыс айылгалах кыгыммытыгар наха сөптөк. Мандык чөй байдык кырдаганын эме аттаран киллерен тигелдер. Маннык жере кен седирен октор холбур ичтер бир кетелдер болот на хаш болот эди. Бу маннык дорогой болот эди. Бу маннык умдуллан калбы каттык таңастары күндүк өрөтчүлөр бет эгемие тиктен кетер кетигер сүбелий бит. Маннык. Бу маннык техникалар тустугунан болот. Манна боллагына олус устуктук дегенле бит. Манна бу оңго буган тиги бар. Бу манна же жүхүнүн эме чөй байтык жөрелен сүбелеттер эме. Устук май болот эле. Устук. Бу манна эме бу суут учурат бегов. Оңго буган тиги эме. Бу манна эме үйрөнмө жогор эме көстөр. Манна же бу арастан кийинен да кергетек кысып, норканнан да кергетек кысып. Сеп, жере, аны билеген беги соннору ди, дарье, Семенанна бахалысты. Соннор бутым көрюк кайынгаре, бахалысты елжеттар кирин. Аха, кирин ихингаре бахалысты. Көрөтчүлөр кетеген олороллор жере биги болгона бу былырыңартан сагалаамыт бу сон тигитин сагалаатыбыт ону кырадагына булаңа болот бу буютунан бу сондор бутун бийги келгетийтен кырадагынтан кыбытылан деген келгеттибит бу Светлана Ивановна Петрова реконструкция быкрайкатынан бул бийги бу сакатаңа пропагандалан дегебит Хлоп бу бидеген киндер бадик Полина Николаевна кыгы анара кыгы уну откуга сукуналардан тик биз сонун көрөгүт. Кийин бу сонун бүтүнү полностью берге кетиптен үтүлү берти, түксүнө артия бардым дейди кергетте. Бу Александра Петровна боллагына бу түмсүйлөр бедерин сондорун бедерлери колобур кергенин бедери дегендер. Бу бийге эдер кыргыттар бүт. Киндер Бу сондорун эме үйдөн көрдөкүтүнө бир өңнөрө буллагына сүйдө түйдү талылыбыттар. Бу жакардатын үйдөн көрүн, бу жакардалар колору үйдө итальянская жакарданы особенно бу сондорго кии бу өңнөргө жүрөлөн тигери наа үчүгөйдү көстөр. Бу бийдер колу откуга бийдер колору кадишине байгы. Аны бу бергелерин буллагана эме бээлери Бу аттыран тигелер бу былырги биге бүгөлөр бүсүрдө чөйдү экенин бергеге экенин тыстан аттыран тиген бул кетектерин үйдөр бетиндерден покуйдан тигелери бит мынти уна үтүлүктөн үйдөн көрдөкте уустаг үтүлүк уустаг үтүлүк буллагана ити кии үтүң менен канна бустан келисипет ити кокурго курдуг ити канна баара кени уугунан идийтен тааран баран туттун се Вот бу эки сону бу Екатерина Семеновна кетен турот күйгөсүн көрдөкөтмө. Кини итиберге эте мебе эте бу кулгак сабыта бу сүйүс сабылда эте. Ага катынын агылда. Ити буллагына туу кыйынан кетелден сөп жабак берге ийине. Ийинен же. Кинер кете баралар бар. Ону болсо чоң кине сүйүс турот. Ага чарас берге эди. Ага сүйүс турот оммат. Ага чүгө седирин мактал болдун. Ага седирин оголары күндүк жачыда хиги көрдүгүт. Үдөгөн эми холобур гылангыт баягыт тейстен якыттен эренебит. Же уна Дарья Семеновна холобура түмсү ыйга каста болар. Бий түмсү бүт ыйга деген болбата, бий түмсү бүт не дилай болар. Дилай. Не дилай болар. Мен холобур если выдевать я тебе тебе бага бида не деген көтүп бакытып. Окуду биге сайынгы бир эмеге каникулу бут. Онтон эми күгүн 6 нейттен сагалы бут. Онда бу 5 айга дылы бар түмсен үдөдү. Ачыгына ол холобур жарыктана келер төһө элбек кийини кетти холобур үлелеген. Холобур ми биге түмсү битүгөр бу основной түмсү бер. Бу келен олор жондорун холобу биге основной түмсү битен аттыбыт. Бу түмсүгө биге сүлбө бескей.
Бу хүлбе биэски багар бир күн хүлбеде кей келенсе, багар бир күн онда кей келенсе, кенерме бейлерин жетеагы бремелеритен көрөн келелер бараллар. Фокол кендактырын айы кенерме бейлерин миякагалыны бейат көддөрөлдөр. О көддөрдө көддөр доктору нота сороган кайгыбын сороган күтүттөрөбүн сороган. Тачыстаныр дегенде. Дедене. Атанлык э. Оны отто беги түмсүйбүтүгөр бу былырын атын сагалан түрөбү күндөрө бейат улабыт. Оны түмсүйбүт бейене чөл холо. Колго даже хаңа жылдаган бир калабыт. Түрөбү түгүндөрө яйылып огунан бейене ханыктан ары бутага согу. Болар. Исере бол бакка ген атын эме. Исере бол бакка. Оны иске жарыкка келдак бетне билгеттен эле бир эме эбикилдери биттен колобор беги уже сахар бүтчөн боллак битти анан дуробуя бүтүн эме көрүнөр битин адем кыргыттан бара дуробуян сүйдө чөйдө көрүнөрлөрүн быйыл билдим окуду быйыл 15 мүнөт эле дуробуя тоона мүнөт келдер бүтпит жарык бүтүн эле бет не кемере бет кайдак дуробуядын көрүнөрүн онаткасы да кайдак зарядкалырын бу туна жарыктанарын көддөрүр. Сеп, аны туран буланы бу WhatsApp нөгө деп сайтларды, мен ытаган үйрөтөн. WhatsApp нөгө булан даже основной группа бар, үстүтө улустан бий WhatsApp нөгө үйрөнө хаҗар жандар баллар, кинилер бийник үйрөнө хаҗан баран колобор келе упускалар гарду бете бе кандар командировка аз келлекте беятын келен биссен үйлөлөрүн көддөрүн баралдар эте. Оно таана мен беем эсөсүбө кийдер WhatsApp группада дем бар. Бу WhatsApp группада гөр уже төдүсөлөрүн айдалар мен сороктор. Эми огуна мен WhatsApp группада үйрөтөсү дагы ракан. Тогод этакын интернет бит на. Бу бар тарас устаттан бар таттан бал. Кутугул устат калматтан болун ол өлөнтөн болду. Себес бит арас устаттан бар таттан ол эн себес бит мөлтөк болун. Колобор бу өңдөрүн жүрөлөхийти төттөрү таары ыытыган үчүн түүнүн өттүүгө ыытыаган бир интернет айда күйүрө биреме тигер ону билен турат ону мен үйрөтөр бир олус ыракаттар дак тиянбы толду болорду быйылтын ага выставкалак боломын бут группабын кытын ага күшкүлеметим гынан баран кенер мегиттен арыксыбаттар куруутун себяски таксатыптыр ону бу туок бар то заочный те динатывын кинер группалары кинер эми выставкалар менен кытындарабы вас пыт крадагана булан крадаган доскутне мозаика эс бу хабылында бага олун нокло үйрөп үйрөп бит жомбуттан ба бир кем колобор бастак степени диплом как это было бир кем сетегит элдени хер бир кем де ми грамотала на ханрык ты юр битоло окуду бүгүн катастар эме мүгүр тарып тагым ди катастар эме онун кыттанар бүгүн шигде ашуу эме мактал сүттөрүн биттер же дари симоновна күндү маны ылжыттар эхека бүгүн мактал болун бүгүн келен үлөгатын тетигилер кетин кепсебекет көрдөрбөккө тегин бул курдук же ычаттары уян элбек далбар котуттары уян холобура үлөгө төсө даганы келке турду билеген күндүк рекламага тактыбыт күндүк эрчилер келелер сиздерге ыйык берини көрөлөр огот жокуска корак көрөлөр үс келүенэ осколатын хенен мен хаңалас улуугун улам токон эхилегер сайын айы пенсионердер сайлыктыра ден бехис сылын терилден үлелире бит аспыт сайын бир саңа бир айыгы терен амма өрүс устун бес ходукка устан келбиттер барытта сүйлбе пенсионер бехнага сааттан сүйлбе бир саагар дери жон кытыннары бит студияга ламтука лагарын онна аммага устукыттылактыра ылжыттылар баалысты билген билсек кайнара Татьяна Фанасьевна Сүргучева республикадагы социальный хачик келим кийинин специалисти пенсионердер сайлыктарын бир салаячыта Сахар республикатын культуратын тойгуна аммага усту проект аптара Григорий Иванович Иванов Сахар республикатын социальный хачиге келим кийинин специалисти амма ресурстун усту проект салаячыта Уназалия Васильевна Федорова материнство метал бастакы 12 степенин кавалера үле ветеряне үтү асырды болдум бу кабарга тыгар атык маанай жыттар бит Татьяна Фанасьевна же
коллаборация бу аян тунан. Эттек састар жан аянга жету хетулурдах болалар эбити деги ха. Мандук бир сада хразу күлүм кнар эбит. Уанна бу бирс күнне хулюн рюнен устуга хайдар жахжу бу кеттунан бахалста биякле чудар битигер. Дойдустун обществени камсахан хурдах күскө бара турар диен, но биги социалны эгебитигер, эти камсаханы олус күскө юллер, ол курдук улбара республикадагы социалны эгелери качер келимкин директора Бахмаман Тали Николаевна тус маны көгүлэхэненен тогуз жыл нарат түгөр ламтыкылагыра дарили бите. Онтон беш жыл болан баран аны во ужасно скула терилер была, то осло наратирован, то ламтука лагаре бесил была, наратирован, окен тена, ламтука саянга саньялан саялагаден, атнера. Да, жуде. Онна беге тахамут бу Григорий была, мы тенин тохтубут лехеттер тахам волонтер дубут, бе бу топускабут бреметер тахамут улелибут, наха се булибут, ол тиот сол сол статун балахан тохаран наха жамут улелибут, улелятибут, манду куларты наха жамут да. Онтан бу бе балрин бо хастар жаннар на олоқатар дегалақтар онда маннык активный бая позициялақтарын кебе көре хаджар болақ бетте ол енесе рас проекттері толқойдан үлелен керен бара бұт ол ең бұл мен бұлырын маннык ден толқойда бұтым бұ жаннар рас кәті тоқ аманан осыман өрігінен экстремальный соус словияға ұғылтардаққа қайда ұстықтар бетті болды демен дәм толқойдан проект оранты ғар бұтым онын болығына амма ресурстың үш күн ұстата үрдәқ әме мандық тұлық күйе асырға ма өті тағыз қырадыс болын тұрдаған ұстуып бұд. Оны ола бігігіне амматағы әдір туристтар станцияларын директора Попов Григорий Дмитриевич салаттатынан кіне салаттатынан группа бігігіне жәді бұда, наға жүдігі жүп бұд әйес. Үш күн ұстата әйес түрген байдаға асып бұда. Оны болағына біле жоннар бұдың талар бұдығыр. Бе хонартын әтті онырғыр дері хасты ақтар талап бұд. Онтан кіжағасар бардақтарына, конечно, бағыл ақтар өлбақтар болағын. Онтан кіжағасар бардақтарына бағыр жақтар соға дейін, біле бастан барар бұл бұғытынан бәрі беркелен дейбі күрдік бардақ бітті. Оны жомыт наға жүдігіріттілер үш күн ұстата барды бұд. Оны маңды катамаранлар, үш катамараны қол бұлылар. Ол қол бағын баранлар, онында мотор ол ордалар әбі. Ол үрдігір тахаран бігін ол ордалар. Оны ол сүрбе үскеге барыта, ол бір-екі катамаранға батам мұт, онына жаянны бұд. Ол күні бұхаянны бұд. Ол аяннамы жәті емміт, тұлық бірометер, бе бірометер тоқтатынлар, оны ахаталар, бәлір жөй байдық. Наха жүге үпсінен командалар келілер ахаталар, онына рахана мероприятиялар бұл болалар. Онында неме дәлші ұстамы кейі база бұтар тиемі жонны қайырта сүрдер тоқтар бұтын палаткалар бұтын тұрарам бұтын нұқ оны бұл, оны тұран. Оны мен рахана мероприятиялар бұқты баралылар, ол бұғығар білімнен репетиция, әңінші үрді хуақ. Оны болағына бұ жоннар, мен маңық дейін әртім, ана бараларға барықтарын нені бараларыттан тұғыла бұтты. Қаятарда бірі беркілетен кәләғет дұрубияғдың атақытғы жүбі болуқтақ, тұғы давления соқ болуқтақ, демі таяз бірастың тұқтақ, қалалы справкалар, қалалы. Ағын ашып, ең ұнатан әппетті болып, қатя бірастақ жабық күнім бірін. Бірастақ жабық күнім бірін. Әйес бігейді не бітінен өнді сүйірен қалалар, өз өнді кейләғаты біт. Бігі кенлер-кенлерді нәхи ережі тақы біт көрдіктен. Оны бара тақсам, бара нәт түйендер нәхасты мұттыр ағай қолығыр. Күйіс оқ бұғылың нақтыр деп. Күйіс оқ бұғылың, таққан саламалақ, таққанар оны, таққанар жебелер арчыла, негіннен астынан ағай түспіттір. Жерім Энсалаячы кей бұйытыны бағалысты? Бұл проект оңылығына, маңық проекті үліға келдірек бөттенлер әттілер. Оны жәмін толы, оның ағаддары құттана ханатым сәп. Бұл ғырақан аян дейін, бұл арас болын сәп. Арас болын сәп. Олен жәбі командабын кемдегі түлі сәқті әқпін білен барым ұтық. Афанасиевна Роман Константинович, Федот Павлович күрдікте. Кең бай опыттақ, әлбәк көрілі әбілі әжіндер күті бар бұттан білен барым ұтықты ханатан ұтықы әбілі әмірді бар бұппыт. Жәбі обычно хастақ кейі диаболор дұғынада, ұрытын ағар, ұрытын бер тұлақтақ болады дей, қолыда. Оны бұл айын мұтыр дейін бар мұттыр, бар бүйік кейі күрдік тұран олар онында. Бұл айына айын деп әкі ағас қарлағынан нығар қоқынан өрен ұттығыд. Табы сұрығырлар бұтығар бейіне әлбәк бұл тұқтына проблемалар деп өт. Ол күндер бірігі күректі хейлер болатшылар, балақынан күректі хейлер, мис
Мы кривичку музей держали, говорим, мы тестим, мы гоналал. Телефонтан, басаптан, кыргыттарым болбуттар эте. Мен бием тыга хыжамы үтәме хыжам балыкты хыжар кемме. Килбитим аны килбитпер. Маннык агая конукта ачы бай тур туак бар, кокот бар бит. Онны барын ду дей битер тим. Иллаллар барам булды. Демин Разда Татьяна Пнасевнага телефон аптыр. Аны чы пока месте вакытем болта кел бак быйлага те. Онтан өсе күн күтәм баран. Те ол күн кие барык бит. Ол те кие Келеган дим болту, мен сразу маны корыка кейрен, асырда кейбетім уже автобус колырын нерендер. Онын олысан баран қалды. Көшей байды ғырытты бұд, сүйбетші болай дейіп бұд. Қағаныттары бісерден құрды олық, едір ба, нейтен бұдан едір кіргіттар, бұл болаттар олық, кінат құрдық, сәлелі хеджалар, құдалар жалар, сүйге хеджалар. Менің наға үйерен көтен, шөй байды хеджен келдім. Эти эн че сайын амма устун жеттен. Антон аны тымныга кыгын эттүгер холбора өлүнө чөстөрө гарими хеджесте деп кенди. Бу тугуну эми бий хатырдыдан. Хылжан келем барамын тот. Саңа жыл хаганы арыяга аякын иннине кыргыттар мола мага деп кыргыттар. Аны Ленинске стол бы бара бит о чөстөргө басаң дой деп тир. И басам болсо. Тосуни кискүнете. Кискүнөттөн төрдүс күнгө жери жүп бит эки күнне. Оны басабын демін сразы мен қорыққа келбітіп, кейремен автовазалғы көсіп біт. Оны аммаға жігіттер сетте жүйесе, оны бір жайзы бары. Оны күтті салай айтшы, оны бір соппан бары. Мен шөй байтың масына алырын ол Ленинске столбы бары мен қаңласқа кем... Бір дәребіне, тұмылға. Оны қонан барамын сасығы күнер туғынан бұраннан туарамын бітті, туаққа тақылып бітті, өліңі жостырға. Оны бары тиемет, әме туақтан жасалама, яғын алыра түгер алайы, бұран үгінден бара. Сері туымы тұтуған. Сері туымы тұтуған. Очылыр көттен бұған қыраз болады деп өттіні? Жоу. Тымнеті күнен бұран, наға әті күнен тұр бұттыры бұйе қай. Екі күн олық үйері көтті. Күнде тұңматты қай. Жа тұңғы көттен бұлақ бағаны да бағаны. Мені қоу, бұлақ тұңматты құт. Үшін бәйтігі әме туы тақсан баран қалып Үйе тақыны мен кіретік сиерден тұрынан алайыланыңын хапып біт. Оны шөй бәйті түннен түйен, ол күнзі түннен жевден кірбі. Ән бейін ол чоғына айыл қаттың қайдар әмәнің қамсаны, күру қамсы сүйрек өте әжір болдағынды. Оспордынан айылға оты. Кірілдік біттен туаққа тұйға өз кәбі кейіп, айылықтарға ем нәрін даяр кәті, негіна оны батығын нәр тұйға болды. Ондан кәнікі Бәйім мен тұн үлімне бен, оны туылу бұн, енегіні бәйім бәйім. Оны тақымын сайын қастығын көшеріндер бүлген әдже, әдже болар бүлген әдже тақатшы. Білесі бетінен кейін тұйын. Айырға кейді болылаған әдже. Айырға кейді болылаған әдже. Оны ұлтын үңдіп әппін, Ә, оны кенен неке жібіті боласын бір? Әнен неке тақым бір. Біле қарама қайтар неке жібітін күрді оны не тақым. Тұйығыт қандығы?
Мастыду? Мастыну да ютабын, эрихіне да тыну ютабын. Ой, наға чугай. Гытыз, сен білекті яқын бұғазды. Кейірі көзжік қолу болылар жонлары. Кейттен беру не карне жонларетлер бұл сплавка басы бұттар. Онда ем бейін санағыра залива сирена ем бұл қолу болады сырғыларға ғырыттын жағайын болын, күхін болын. Ем бұл бейін тұрғын қайдағы дұрубиян өттігер қолу болатынна ұрғаттар көрсетіңді, әбетер олы бейірттен жағынды. Мен үйте сырғыларға жаман дұрубиян қата үсті тұпсуға күрді кетті. Үсі үйрен көтен келем, мен салғы үсі таттынан, чүрөпчінан айыннан оғылыбам бұран кел бүтіп. Дұрыт ғылайы батамды, қая батамды, наға чүйе ете олы. Олық туғалаға біттен? Туғалаға біттен. Инікетін күрді жаластырға маңнық туқтыры, проекторын ұрын күлейдетелдері болыр, үшой бай болу өте дейді саны. Қолабырылан де. Әті кенелер қолабыры бөбетті де білген, тендекәрдет, ендігін оралдыры болдарден, бігігі мен тұн біле күз күді қыламыт деп құрды көрсе дағына проектің салғыр бұланына қып. Бұйыл ғайын әме ұстайыр олар бұд. Ұстайыр олар бұд, лауым тұқа сайылық бұтын дағына өлілет әйір олар бұд. Өсі дағына сайдан барар бұланына Тарихпун май оттур тарихпун, тоа ќе следи го најдарните. Ја, тоа кога најдарните тале ќе ја махтал болдон, таа ќе на фанасија на Сергеј Капсиенгите хин махтанабит, уште милион трол доробиене, сите хине табулине таксине багарабит. Билегин кенди каде ќе добиеге реклама тахтубит. Күнді күләтшілер кепсетебетін салғы бұд, жақызғы құрақ көлелдер үйіз көліңі сколатын үйінен. Мәне қаңылы сұлығын ломтықын әйлегер сайын айы пенсионердір сайылықтыра бәйіз сылын тәлелден үлелер. Сардан Иванымна Григорьева, республикатағы үйіз көліңі сколатын проблемиятын білеседетілі, Розали Горымна Львова, Саха республикатын культуратын тойгуна, Саха Азия оғылырын фонда стипендията бәйгі студия бұтығырыл жеттілдар. Итекін болды. Сардан Иванымнан сағалыққа, олыбара жабу пенсионердар сынылан кемнері ағар болдағы де сайылыққа. Жабу қаған туақ сыйылақ тәрелі бітін туғынан істеп құрмағары бұтысы. Үйіз көліңі сколаты бұйыл бәхіз сылын, мәне қаңылы сұлығығығар, ламтықын әйелегір сайыңы сынялан тәрер, ағас астағы жаңы, сүрін сұйылы сұрыға дұрубияны чәбдегірді, ұғын үйеләні, онына бәхіз астағы жаңы күтті алтығы болыр. Бұл маңна арас мероприятиялары ұйтабыд, культурны өттінен қолыбыра концерттер, тұрғыралар, дискотекалары ұйтабыд. Әйі сананы сайынырар, дұрубияны тұпсарар мероприятияларымен ұйтабыд. Арас немалары тұттабыд, қолабыра лечебіне физкультура, скандинавскай қамы, арас психологическай тренинлары, онына арт-терапия көрінгілерін ұйтабыд. Әті сайын ұстата боларды? Өтшіңді кәме төхе ұғын болары? Ағыз күнне ақ болар, үкке ғи ұстата ағыз түкін, алтта заест болар. Сөп-сөп. Оның болғанда жон сәрге түхе жәрі түхе тұрды әрбеті? Жон сәрге олы сәне әрәр. Бәрі білер бұл күрдің сайын кейі барыда дашаға тақсар, оның атындай дұлар кәриер күйіға соқ. Олығын қолы бірі бігі бұл чүгісті бәйбіт сақа сірігер, сақа сірін кәрі көстілерін көрдері тария, көқтайық сайынғы сынялан тария біт. Республика арас мұндықтарыттан кәлем бар бұттары. Бұлғы қолы бірі Верқаянскай ұлығыттан кәлен сынынан бар бұттары, соған мақтайын үйерін көтен бар бұттары. Кенелер бастықыларын алас дейіне көріп бұттыр қолы бірі. Онына күрілі тұру қая бұлы ұсқа сұртынлар бұп бұд. Онына мәне қаңыз ұлығығар олам түкін әлегін аттығар әмтәк көл бар. Ол онына сөт өлеті бұд, оны сезонынан көрін өсті сер астата бұд. Өсті, наға жүйді. Барды ұлық, бірді минутені қалтайға ұпыр деп әкетті. Онтан жа бұл орты хас түхіні кәлбет жонлар кенлерді. Бәлерін бағаларынан 5-5 астырттан сағылан ауған 6 астырға дұлы сылжы бұл жонды балыр. Бәлерін дұрубияларын көрінен әтенге ғыджалар. Әтеген десеп. Мақтал болдың. Расалик орамына. Жән ән бәйін де бұл әккенің қаңының білбет кейі болылаған де. Аяннаған, жыған. Онында же бұл сайлық тұғының бағалыстан ән бәйін санағын бияға тертірі. Атын бияға тақсағыт дебеттерігер, білдері бар бұттығар күргіттарым мен бейге бар арғына бұттен күчей бұттарығар. Күджік тағыны дейін
сана. Мен сайлы оқта болам ди. Ата на хачуге. Ата кеп жүрүп. Чуга сегинден. Ана тибип питигер амбастыктан улакадыр огас питигер тиян калбыт. Татьяна Афанасьевна горын барабан. Пилот, кого на пенеска калц иди бит. Он на кетеден кастилер улакадыр сразу Тақстан сиікті оғыты тәпсәң, мен оғыр хабутчарем бара, бұны нақтарыма намын, нақтары күтір ағыл тұс бұтым. Тұтым бәемді ақы оғыты болағамды хайлық. Нақ қағым хабутчарен атақын жағып тәбетті. Оның без терга катастан хаян, блин, мане кирге намбар буттанас бухим алагада нигинде ло, охас перергиен ло баростечие, блин, да хана такнан ха долгиевнан, багравы накнан дук барякпан ло, кадикадикол, хана датен курорка баранган огр дук жугедикол ло, мане исискитен хиньянан энергия бианылан келбаке, каханда билбат жанр бинктаралты хаган на блин гангада ло жанр бинктар мане ватсапка группа лахпут лам тукадиен. Антого нанде хрыае көсөбүт келлактарына алты хабыт просто чиге. Ага, чиге. Сибес кедим баспак. Тери багалысты дине микрофон бар. Бу элжи тарттан кимете сөб атен санатын багалысты. Этер кетигер керде хабит. Эти микрофон бар. Кимет багалысты теңере? Багалысты бириме баран ихер. Бияга санагатын булагыр кылыбы сынялан. Сайлы кехат тугу берер. Бар, бар, бар. А, так, ой, бахалыста, кол бурый югутин, кол. Юй, ха. Ага. Тере? Ага. Ага. Че, че, че. Ага. Давайте, мы берем ли бахалыста санаттан билеген әтәріңді, туғыда тұтпаққа бұғат мұқыл бұны тұрар. Беге мақтана бұд бұл лампығы әңемет группалар бастатан тұран Надежда Николаевна Пахомалаға беге пенсиян едірі сайынғы кәмге сын еппітігер. Бұл беге бәхес сезонға оған ағыс ұлыстан. Я у нас была мы, а у солустан келен сын ямы пыт. Самый юрер бит, который бюттен, бейгені кітті. Ой, Софья Алексеевна, а у ходи ки хаста, и строй бы хаджан. Бары вот у нюн күйге юрер бите. Ты. Просто шо дюн күйге юрер, бүгін әмея бейгені кітті кәлі яқтағын, бұл республика күнінен, бәлемденен үн күйге юрер. Манна бар әтен амттан, Калисфена Василиевна, 79 аста. Бітеркен сер бітеркені, восточный кюнин кюлен, нахожу гей, яркой колхана нылан, бароста барбута нахожу ердебите, баллар манна уйлерин састарын тухары пермага, сюхуну көрен кыджибыт кыджағас, нагахан аластан, икки бабушка. Кенелер боланы, сарсы дайы бхенегі таскандинавскай хамалар, онна еще футбол ойнюлар. Бұл Мұреева Дарева анымна Хон, Чон, Хон, Сун, Анна. Бұл әмейхетті ағыстарын, тоғыстарын туғыл бұд бабушкалар, футбол ойнылар. Бұл бұл әдевшілер көйен футбол ойнылар. Бұл ұсқа, күрілігірге, тұрық қайыға,
манчаролар боталаһыгар киди жетерде бүттүттан наха үрөбет же мани тарибите мохам махтал кепсеңге тигине яка улахан махтал боллун же курук бу курдук эдер дуухалах эрчимне хаджаргытыгар багарабыт билген күндү көрөчүлөр аспыт кем ахтылхана Петр Ударусов Тылыгар, Александр Васильев Мелодиятыгар, Елена Каменева Толарутыгар, Саску музыка дейін ырыны стех бет, күнді көрячілер бет, манан бері бетін түмік түй бет, әтәңері хаджың анығызғы фирға көрсеққа дейлі. Good, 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 good.